Type of girls you should stay away from as a single guy looking for a life partner. You see this type of girls I want to mention, my brother, stay very far away from them. If not, it is still your own girl, Lolo Odems. On this platform, we talk about family, relationship, and marriage. If you're a single guy, I want you to carry your chair, come close, sit down, get your pen and paper. Don't be in a haste. And after watching this video, you owe it to me to share it. You owe it to me to share it. If today is the first time you're coming across my channel, do me well to follow, okay? Now, which kind of girl you should stay away from if you're ready for marriage or even when you're in a relationship? Number one, you see those girls that tell lies. 70 years old man. Stay away from them. Any lady wey you dey date, wey go tell you A, later you go find out say na lie she lie for you. My brother, stay away from such a girl. See, there's something about these girls that tell lies. If you dey date a girl wey dey tell lie, my dear, this kind of girl fit get you into trouble wey be say you no go comot in the next 15, 20 years. You see girls wey dey tell lies, na dem be girls wey be say if dem enter marriage, dem go make sure say dem break that family apart. You understand? Na those kind of girls wey be say your mama fit come around to visit you, then dem go enter room tell you say your mama insult them, or your younger brother wan try to, or maybe dem go just, or your neighbor wey you and him dey dey close, e fit tell you say your neighbor dey shike am. This type of girls, it is lie they are known for. Stay away from them. I hope it's clear. Number two girls you should stay away from is girls that talks a lot. Hey! Ndị ọnụ ha na-agba agba, kpata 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 kpata, ụkpaka. Ndị ọnụ ha dịka, you know, girls that are talkative. They are always talking. They want their voice to be heard. My dear, you see those type of girl, stay away from them. Photo. I am not saying you should not date a girl that talk. But you see that one wey be say in the midst of your friends, she wants to talk. In the midst of family discussion, she wan know say, make una know say she sabi talk. In the midst of family discussion, she wan make her voice dey heard. My dear, stay away from such girls. You see talkative, they can lead you into a problem that for the next thousands of years you will not come out from it. They will tell you, "I am expressive. Allow me to be expressive." I am not saying you should not be expressive, but there are limits. E get the place where you suppose talk and where you no suppose talk. You suppose know limits. But when you see that girl begin to dey talk, mama and papa dey talk, mama dey talk to son, this girl wan make, she wan tell mama say she get voice. You see that kind of girls, young guys, avoid them. Avoid such girls. Na me talk am. If e no suit you, girl, go court. But I go tell you the truth. Then number three types of girls you should avoid. Hey, this one is a must. You see that moment, that girl, eh? That girl don dey materialistic. Number three type of girl, materialistic type of girl. Stay away from them. This set of girls will make you not to have savings. Hey, they will call you, "Hello, sweetheart. That clothes wey dey for market. That hello, boyfriend. You see that hair?" She no fit manage 7,000 naira hair, 300,000 naira hair, say she no dey wear. That type of girl go make you, you no go get investment for this life. You see those type of girl that are very materialistic. Probably she dey use iPhone 13. All of a sudden, she see her friend wey dey use iPhone 15. Una know say iPhone 15 never come out. All of a sudden, na iPhone 15 she wan use. She come put pressure on you, come begin task you. "Bobo, if you no buy me iPhone 15, that relationship is over. Nwanne, relationship gbaa ọkụ. Ya sala ọkụ. You don't need a materialistic girl around you. You don't need a girl that will not help you to save money around you. You don't need a girl who is only after clothes. She go tell you say na this cloth na im dey in vogue. You give her 40,000, she go tell you say na 250,000. And she know say your capacity never reach there. She know say you no be Obi Cubana. She know say you no be May Atafo. And she dey mount pressure on you say na 1 million naira clothes she wan wear. My dear, you don't need such girls in your life. You need a woman that can help you build your finances. You need a woman that can tell you in the morning, "Honey, you see that 500,000 wey dey your account? Make we go put am for money market. Honey, you see that 500,000? If you put am for money market for the next 1 year, you go get 16% return." These are the kinds of girl you should hang around with. No be the one wey go wan make you dey penniless. And you see the last one. Na this set of girls wey dey dey unappreciative. Hey, nwanne, ifu nke a, gbaka door ya. Make you burst the door. Make that person, make e go sit down. You see unappreciative girlfriends, they can never appreciate you, no matter what you do for them. Some will even tell you that daddy does better. Ọ bụ na mpa ya dị better, make she go marry her papa. They go tell you say their papa dey give them upkeep 1 million, and you, you manage give am 30K, e no dey enough. My dear, you see that kind of girls, you don't need them in your life. You don't need unappreciative girls so that they will not make you go mad. You don't need those girls that, you know, no matter how little you do for them, they don't see it as anything. They begin to compare you with their former boyfriends. That former boyfriend was giving them 1 million. If that boyfriend was that good, why is she not with the guy? Do you understand? So this type of girls I just mentioned, if you're a young guy, I just say make I tell you as a woman, eh? You see, unappreciative, materialistic. The third one, wetin I even call am? Lies. Like that tell lies. You understand? Make you stay away from them. You no need them in your life. Go look for girl wey go help you build your life to the level wey be say both of you can travel to any part of the world and do what you want to do on the beaches of the world. Not the one wey go bring you down. Abeg, help me share this video and help me save a brother out there. I will see you in the next one.